Guy, wait, why the town come dry anyhow like this, eh? This season, we no dey see o. Mostly una wey even come from city, na hope una get something for us for this side. I see, the city sef, I no know, since when I come back, and things don dey anyhow, anyhow. How una take dey survive? I no understand. Anywhere dey, how una take dey survive? Na Lagos o, na Lagos. Na all those strong hustling wey we see dey hustle. Wait, wait, what do you mean by strong hustling? Like as that guy do that side now. You know say me myself no know how to drive motor. I no even know where gear dey or fire dey. No, no, wetin you dey talk? Strong hustling, na im dey explain. Wait, make I explain am for you. Okay. We reach there, as the guy dey press phone so, I collect the phone. Charge you yourself wey know how to drive motor, go enter, go carry that motor take go follow. If you dey arrest us, No, na we take dey survive for this side o. No be police motor be this? I no understand. Forget, dem no get level. Na Delta you do, shine your eye. Oh, he say he wan turn one side, say he wan look am. And I just say dey hustle, you know say just come newly, so just watch. What do you want to do? Look at this man. Get that rope, get that rope. Tie him up, tie him up. Get the rope. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. I no be thief, I no be thief. Oh, where dem dey carry me dey go? Where dem dey carry me dey go? Dem dey carry me dey go. Yeah, I don't know.